Hmasa bik ah bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A sunglawi tuk hringhran. Christmas kan don lawng si loin kanmah Khrihfabu nih kum saupi kan tuahmi singsong service hna Bawipa nih caan ṭha kan serpiak i kan Khrihfabu thluachuah tampi hlasak thiamthiam hna nih Christmas sunglawi tak in a kan donpiak ca hin a min zong ka thangṭhat. Sungparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Thawngṭha tawi si ruang khan ka hin cathiang lei le ka hin thawngṭha chim lei kan van kal zawh ko lai i singsong service hna i mi hla an sak lio i bia lei tu in thazaang van pek zong he caan ah cun har ngai a sak in ka sak deuh hnga ka ti nain sak cawk zong si lo ca khan thawngṭha tu i hrawm ding i tim tuan hau si law. Zumtu hna kan nunnak ah a biapi cem thil pathum cu zeidah a si ti cun Khrih a chuahnak le a thihnak le a thawhṭhannak hi si. Cu hna cu kan zumhnak i a hram a si bantukin hi bantuk a thawhnak siseh, a chuahnak siseh, a thihnak a thawhnak kan ton tikah hin kanmah nih hin a hlei in i lawmh lo le a hlei in thangṭhat lo ah thangṭhat lo awk ding hi a um hrim lo ti kha chim ka van duh i kan zumhnak a hram a si bantukin tuni caan zong ah hin Khrih a chuahnak taktak Christmas nih hin zeidah a chuahpi i Christmas ah hin fimnak le nun thlennak hi a um ko ti hi tawifelnak ten tuni ah chim ka van duh i Caan tampi cu Christmas hi kan hman ko. Kum tampi kan hman cang i kan hman ning cu aa dang tawn. Hi tikah Christmas hi a laksawng taktak, Christmas hi fimnak a chuahpimi le nun thlennak taktak hi kan nunnak ah hin kan co maw, kan nunnak nih a lang ve maw ti kha tuni Cathiang kan i hrawmpi nih a langhtermi si i voikhat cu Pakhat pa zu a ding ngaimi um an ti i a hawile khan lungre thei tuk i a hawi pakhat nih khan a hi cu ka hawipa hi a thi cang ding si i zu a din tikah hin a thih khawh ding ai fiang ro nun va cawnpiak ning tin a umnak hmun bak bar ah khan a va kal hnawh an ti. A va kal hnawh i bartender kha a auh i kha bartender pa zu hrai khat le ti hrai khat van pu ti a van put a hmai te cu a van hunh. A hawi zu ding pa cu a auh i kha ka kawi ṭha tein zoh hi hi kan cawnpiak lai i nangmah nih ṭha tein zeidah kan cawnpiak duhmi hi a si ti zoh a ti. A zal te cun hrik te van lak i pahnih te kha pakhat kha zu ah a chiah, pakhat kha ti ah a chiah. Tlawmpal ah cun an ti an i lio le zu ah a chiahmi hrik te kha a thi i zutang te khan a tla an ti. Kha ka kawi nai fiang ko lo maw te fiang bak a ti. Nai fiam in rak ka chim ne ti le zu ding pa nih cun zu ka di dan hrik ka ngei ti la lo e te. Christmas kan timi zong hi zeitluk i kan hman i zeitluk i kan mit hmuh in kan hmuh zong ah hin Thiang Thlarau fimnak kan ngeih lo le Bible ca in kan tahchunh lo ahcun pakpalawng a si zia kha chim ka van duh. Cu tikah nang le kei zong nih hin Christmas fimnak le Christmas nun thlennak hi khoika dah a um taktak ti hi tampi a kan cawnpiaknak lakah Matthai thawngṭha a ngan pahnih a hme pakhat in 12 tiang khan zohṭi ding kan sawm hna i sorry. Tuni cu thawngṭha tawi si tikah khan slide ka van tuah ti lo ca rak ngai thiam law Bible ca keng tu nih cun Matthai thawngṭha a ngan pahnih a hme pakhan 12 tiang kan theih zungzalmi kan rel zungzalmi cathiang si tikah khan ka van rel colh ko lai i Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah siangpahrang Herod bawi a si lio ah khan a chuak. A chuah tlawmpal ahcun arfi zohthiam hna kha nichuah lei in Jerusalem khua ah khan an ra i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah um? A arfi nichuah lei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra, an ti. Sorry. Cu bia cu siangpahrang Herod nih a theih tikah awlok a chong ngaingai i. Cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte hna zong kha an si ve. Tlangbawi upa vialte hna le phungbia cawnpiaktu saya hna kha a pumh hna i khuazei ah dah Messiah cu a chuah lai tiah a hal hna. Annih nih Judea ram Bethlehem khua ah tiah a leh, an leh. Cun profet nih a rak ṭialmi cu hihi a si: Judea ram ummi Bethlehem khua, nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo. Zeicahtiah nangmah chung hin hringtu pakhat a hruaitu sorry hin hruaitu pakhat kan mi Israel mi hna tuukhal a si dingmi a chuak lai a ti. Cucaah Herod nih cun nichuahlei mifim hna cu a thli tein a kawh hna i zeitik set ah dah arfi a chuah kha tiah fiang tein a hal hna. Cun Bethlehem khua ah khan a kalter hna i va kal u law ngakchia kong kha ṭha tein va hlat u. Cun nan hmuh tikah rak ka chim ṭhan u law kei zong nih amah cu ka biak ve lai tiah a ti hna. Siangpahrang nih a ti hna bang khan an kal. Cun nichuahlei ah an rak hmuh cangmi arfi kha a lang ṭhan i an hmaiah a kal i ngakchia umnak cungah cun a dir. Arfi an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Inn chungah khan an vung lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an vung hmuh. An khuk an i bil i an biak. Cun an zal chung laksawng an chuah i an pek. Cu laksawng cu sui le frankincense zihmui le mura zihmui an si. Pathian nih an mang ah Herod sinah kir ti lo ding khan a chimh hna i cucaah cun lamdang in an ram ah khan an kir. Mirang holh in ka vun rel lai. Matthew 2, verse 1 to 12. After Jesus was born in Bethlehem in Judea, during the time of King Herod, Magi from the east came to Jerusalem and asked, Where is the one who has been born of the Jews, King of the Jews? We saw his star when it rose and have come we have come to worship him. When King Herod heard this, he was disturbed, and all Jerusalem with him. When he called together all the people, chiefs, and teachers of the law, he asked them where the Messiah was to be born. In Bethlehem in Judea, they replied, for this is what the prophet has written. But you, Bethlehem, in the land of Judah, are by no means the least among the rulers of Judah, for out of you will come a ruler who will shepherd my people Israel. Then Herod called the Magi secretly and found out from them the exact time the star had appeared. He sent them to Bethlehem and said, Go and search carefully for the child. As soon as you find him, report to me, so that I too may go and worship him. After they had heard the king, they went on their way. And the star they have seen, when it rose, went ahead of them until it stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were overjoyed. On the coming on coming to the house, they saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. They opened their treasures, presented with gifts of gold, frankincense, and myrrh. And having been warned in a dream not to go back to Herod, they returned to the country and by another route. Kan rim cathiang a tharin Bawipa nih song pek pek ko seh. Thlacam hna seh. Bawipa na cung kan i lawm tuk hringhran Bawipa ka hin van sunparnak na kal tak i kan sinah Bawipa na um i Bawipa na um duh zong hi Bawipa khuaruahhar si ko. Misual kan si ko buin Bawipa na fapa ngeihchun te na kan pek i a thi te lai ding na theih ko bu zongah Bawipa kanmah misual caah Bawipa na fapa na kan pek i cu Christmas thawngṭha cu tu a thar in i hrawm ṭhan ding kan si. Christmas nih a chuahpimi fimnak hi Bawipa na Cathiang nih a kan cawnpiakmi kan hmurka i kan chim zongah Bawipa Thiang Thlarau nangmah rian ṭuan lo chung pakpalawng men men ding a si. Hi tikah na salpa ka hmurka hi rak ka hmang law a ngaitu vialte caan tawite chungah na thawngṭha a nung ciami Bawipa a tling ciami hi thlaw rak kan chuahpiak ṭhan law a ngaitu vialte ca tu hin a thar in kan i lawmhnak le a thar in thazaang kan hmuhnak le fimnak Christmas daihnak lawmhnak kan hmuhnak si ko seh. Kan thlacam na khuachung min na fa Jesuh Christ thlacam thian nung. Christmas hi kan chim cang bantukin kan lawmh ning a rak i dang cio i kan hnu zarh zongah tlawmte catial in ka van tial i kan ngakchia lio ahcun Christmas hi zei bantuk laksawng dah kan rak hmuh hnga ti hi kan rak ruat i ni fatin de Christmas hi seh ti kan rak duh tuk. Silo sianginn khar caan rak si tawn i upa hna nih zei hin dah Christmas nan rak hngah ve hnga? Kan pale nih an chim tawn ning ahcun Christmas cu sazawh caan si, sa kan ei caan te sin te. Tu hi cu US kan phak tikah hin kan don ning hi aa dang cio men la. Mirang pawl zong nih hin Christmas an rak don tikah hin an donnak a sullam taktak hi an thlau chin lengmang i US zong nih kan thlau chin lengmang i a bik in cun kan chim cang bantukin kan pawngkam lawng si loin Jesuh Khrih a chuah lio hrimhrim ah hin Christmas an rak tlolh i an rak fimnak a rak ngeimi vialte kha minung tlawmte lawng nih an rak hmuh. Hi tikah kannih zong nih hin Christmas hi kum fatin te kan dun ko nain a thawngṭha taktak hi zeidah a si hnga ti hi nan theih ciami a si ko nain a thar in i hrawm ṭhan hna usih ti kha chim ka van duh i ka hin kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih kha Bethlehem a chuah hnu ah khan mifim hna nih hin Jesuh Khrih van arfi hruainak in an kawl timi kha kan hmuh khawh. Kan chim cang bantukin zei ruangah dah minung hi kan fim ti cun thil tampi Bawipa nih a kan tahchunh i pakhat ahcun Bawipa kawl hi fim a si ti hi pakhat ah kan hmuh khomi si. Christmas a muru taktak Christmas hi a laksawng nun thlennak taktak cu Bawipa kawl hi a si ti kha mifim hna nih a kan a kan cawnpiak. Zei ruang dah an fim ti ahcun Bawipa an kawl ruang khan si. Mifim an si ruangah Bawipa kawl si loin Bawipa kan kawl ruangah hin minung hi kan fim ti kha kan cawnpiak. Kanmah zong hi Christmas ah hin Bawipa ai tel lo ahcun zeitluk in dah pakpalawng a si lai timi kha ka hin mifim hna nih kan cawnpiak. Kha lio ahcun zei nih dah a hruai hna ti cun van arfi nih a hruai hna an ti. Scholar pawl an tuak i arfi nih cu a hruai kho hnga maw ti zong an ruak, a hruai zong hruai khawh men. Nain mifim hna nih an ruah deuhmi cu a sunparnak nih a hruai hna ti deuh hin the glory of Shekinah an ti. Cu zeidah si ti cun Israel hna zong kha ceunak an hruai chel hna, min bei an hruai chel hna, mei an hruai chel hna. Hi bantuk fimnak nih hin Bawipa hmuh khawh ding hin lam a hruai hna ti hi ka hin kan hmuh khawhmi su e ti kha chim ka van duh. Jesuh Khrih an rak kawl lio ah hin anmah zong hi mifim an si nain an rian an kaltak ti kha chim ka van duh. Fimnak hram hi rian ah um lo i fimnak hram nun diriamnak um lo i Bawipa kawlnak ah um ti hi a kan cawnpiak. Kannih zong hi Bawipa hi zeitluk in dah kan kawl? Bawipa kan nunnak ah zeitluk pakhatnak ah kan chiah? Annih lio hrimhrim cu meng 300 leng hi dawh an kal hnga ti hi mifim hna nih an ruat. An ruah ning ahcun ka hin Babylon lei hna an ra hnga maw mifim nichuah lei an ti tikah hin Babylon lei khakha hrawng kha meng 300 ti caw maw an i cit hnga, kalo maw an i cit hnga, rang maw an i cit hnga, zeitluk in dah a har hnga? Asinain Bawipa kha zeihmanh an i donhter lo i amah cu kawl awk, biak awk tlak a si tikhan an kawl ti kha chim ka van duh. Hi tikah Christmas lawng si loin nifatin te zong nang le kei zong ning kan nunnak ah Christmas thawngṭha a um khawh nak ding cu Christmas nih a chuahpimi fimnak cu Bawipa kawl hi a si e ti kha a pakhatnak ah chim ka van duh. Zeitindah nang le kei nih hin Bawipa hi kan kawl khawh ve lai ti tawifelnak te chim ka van duh i kawltertu kan ngeih hau. Pakhatnak cun khamh kan i fian lo cun Jesuh Khrih hi Christmas zong ai tel la lo i kan nunnak zong ai tel la lo ti kan chim duh hna. Zumtu nih a biapi cem kan timi cu pakhatnak cun khamh i fian hi zumtu na sinak cu khamh i fian hi si. Khamh kan i fian hnu hin kawltertu kan ngei ti kha chim ka van duh. Annih zong cu van ah arfi bantukin a lang i nang le kei zong nih hin khamh kan sin hodah kawltertu kan i Thiang Thlarau dawh kan ngeih cu. Nifatin te Thiang Thlarau pehtlaihnak nih hin Khrih khi a kan kawlter. Cucu Christmas nih a chuahpimi fimnak cu si ti kha chim ka van duh. Minung nih hin Pathian a kawl kho lo. A sual cuahmah lio ah Pathian a kawl ti bal lo. Amah tu nih a kan auh i amah tu a kan kawltu Pathian si zungzal. Curuangah cun nang le kei hi zeitluk a mi thluachuah kan si cu van arfi bantukin voikhat zan ah a cuangmi khi si loin nang le kei cu zing fatin te chun fatin te second pakhat te hmanh A kan hruaitu Thiang Thlarau lam hruaitu dawh kan ngeih hi cucu philh hna hlah usih. Cu pehtlaihnak nun kan ngeih tikah cun Khrih khi a kan kawlter ti kha chim ka van duh. Anmah zong nih cun van arfi an hmuh tikah cun kawltertu an ngei ve. Nang zong nih hin zei ruangah dah hi Khrih hi kan kawl peng lo ti cun pehtlaihnak kan ngeih lo ruang khan a rak si ti kha chim ka van duh. A pahnihnak zei ruangah dah Pathian kha an rak kawl ti cun Cathiang chungah khan dawh an hmuh cu. Sorry. Zeitindah ti Micah zongah a rak ṭial cia Bethlehem kahin a timi cu siang kahin Bethlehem ah kahin siangpahrang a chuak te lai ti zong kha prophet Isaiah zong rak chim ciami si. Nang le kei hi zeitindah kan nunnak ah Khrih ai tel zungzal ve le cun in scripture ate thiang a Bible thiang ah hin Bawipa kawlnak nun um e te. Pakhatnak cu Bawipa kan kawl duh si cun hmun tampi kan phaknak hmanh in a cathiang te hi a tling khitkhet mi cangmi hi ong si law cuka cun Bawipa hi a um e Bawipa hi ka hin amah he pehtlaihnak nun kan ngeihnak a si e ti kha chim ka van duh. A poi tukmi belte cu kan rel ko nain kan zumh lo ding le kan cohlan lo ding kha rak a poi tukmi si. Laimi tampi nih kan ruahnak in kan cohlanmi zong um. Asinain kan relmi le kan theih fatin te kan pom lo nih hin kan nunnak hi a hrawh i kan nunnak hi lam a pialter. Cu kan hmuh khawhmi cu an sinah fimnak van arfi cu van an hmu maw? Herod nih hmu lo, cawnpiaktu zong nih an hmu lo. Israel lila nih an hmu lo. Mifim hna Bawipa a kawl lawng nih an hmu. Thinlung dihlak tein rak kawl law kan na ka hmuh lai ti tu Pathian a si. Hi tikah hin kan thinlung dihlak tein Bawipa kan kawl i a bia nih a ti ning tein kan zumh le kan cohlan a biapi tuk ti chim ka van duh. A ti ning tein Bawipa nih a ti ning kan cohlan kan ca hin Pathian bia hi pakpalawng le harnak men rak si. Zeitindah kan hmuh ko cun Herod siangpahrang kha siangpahrang a ra lai ti zeidah ti anih cu a lung a nuam lo ngaingai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cu amah lawng si lo kha aw mi vialte Jerusalem vialte ka don si cu. Hi tikah Bawipa hi kan nunnak ah amah pakhatnak a sining tein kan cohlan lo si hin cun kan ca hin harnak menmen nak lawhnak menmen a si e ti kha chim ka van duh. Zeidah an tuah rih? Van arfi an hmuh tikah khan Pathian kha thangṭhat ding an kal e ti. Bawipa nih hin kan nunnak a thlennak le kan ca i a chuahnak a ruang taktak cu kan biak awk a si ruang a si ti kha chim ka van duh rih. Nang le kei zong nih hin Christmas nih a chuahpimi fimnak zeidah a si ti cun biak awk tlak a si kan hngalh i kan biak ding a si. Bawipa biak timi cu zarhpi ni i rak rak rian ruangmang i kanmah bantuk lai khawt te van i hruk i ka hin thawngṭha va aupi hi biak a va si ve ko nain khakha biak a ti duhmi cu a si taktak lo. Biak timi cu nifatin te Bawipa hmai ah kun i Bawipa kha pakhatnak ah chiah timi hi biak timi si. Christmas caan lawng i Bawipa kan biak ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo i nifatin te amah biak i a sunparnak kawl ding ah hin ai langhnak cu rak si. Kan sinah Emmanuel a um timi cu nang le kei nih hawikomhnak kan ngeih khawhnak ding ah si. Biak ding ca rak si. Kan duh paw nunnak ding ah rak si lo. Curuang cun Christmas nih fimnak, nunthlennak a langh a chuahpimi zeidah si cun kan biak awk a si ti kha chim ka van duh. A tanglei ah ai ti rihmi cu Herod sinah an chuah tikah khan arfi kha an hmuh ṭhan i Khrih Jesuh inn ah a van chuak tik khan lawmhnak hi an khat ee ti. Lawmhnak timi hi tangka nih rak caw kho lo i caan zong nih rak ser kho lo i lawmhnak timi hi Bawipa sin lawnglawng na ra. Lawmhnak lawng si loin daihnak kan timi hi Pathian sin lawnglawng na ra. Overjoy a ti tikah lawmhnak si loin daihnak zong kha ai tel ti kha chim ka van duh. Christmas kan laksawng sunglawi cem kanmah mi vialte nih kan co dingmi cu Christmas daihnak lawmhnak hi rak si ti kha chim ka van duh. Ka chim cang kan hnukum zongah nan nupi le nih nan fale nih 5 years ago laksawng an in pek mi na ruat tu nan ruat kho bak la lo. Kan hnu kum laksawng an ka pekmi kha ka ruat kho lo. Tu kum laksawng an ka pekmi cu ka theih tu hi a pemi a ka pe cang min um le te. Hmai kum ahcun ka philh khawh men. Nain nunnak hi thlarau diriamnak le lawmhnak cu kan philh kho ti lo. Zeirong cun nikhat nu nikhat an thar chin lengmang. Thilri vulei lawmhnak cu nikhat nu nikhat an tlau chin lengmang nain Pathian sin rami daihnak cu a hmun i a fek i an thar chin lengmang ti kha chim ka vun duh. Zumtu hna nun kan timi zong hi a caan ah cun zeidah a si hnga ti cun harnak he ai tel hrim. Asinain harnak chungah daihnak ai telnak cu Bawipa kan sin a um ruang a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Daihnak kan hmuh khawhnak hi Christmas ruangah dawh si cu. Christmas hi zei ruangah dah herh cun nang le kei misual kan si ruangah a si. Bawipa hi te a thih haumi si lo. Mi vialte thih haumi kan si ruangah ti cun sual ruangah a si. Anih cu sualnak ngei loin kanmah pehtlaihnak Pathian he kan ngeih khawhnak dingah hin a ratnak a si e lungdaihnak diriamnak kan hmuh khawhnak a si. Hi tikah Pathian sin an va phak tikah hin lawmhnak taktak an hmu an ti. US ah hin khoika dah lawmhnak nan va kawl cio hnga? Khoika hmanh ah lawmhnak um lo. Kanmah pumpak cio in tette nang ngei cio lai zumhnak ka ngei. Ka ngakchia te US ah ka ṭhang i lawmhnak hi khoika um hnga ka ti, hawi ah ka kawl, thil dang ah ka kawl, vawlei thilri ah ka kawl. Lawmhnak kan timi hi vawlei nih a pek khawhmi si lo. Kan thlarau hi vawlei ca ser si lo ruangah Pathian lawnglawng nih hin vawlei um lomi lawnglawng nih hin lawmhnak tling hi a kan pek khawh ti kha ka hin kan hmuh khawhmi cu si ee. Cu lawng si lo zeidah an tuah rih? Pathian kha an hmuh tikah an khup an i bil i an biak ee an ti. Kan chim cang kha biak timi cu Bawipa pakhatnak ah a chia si ko. Christmas fimnak hi zeidah a si ti pakhat a kan langhtermi cu Bawipa hi hodah a si na hngalh taktak ah hin Christmas laksawng zong cu na co i fimnak zong cu na hmuh ee ti kha chim ka van duh. Zeiruang ah dah kan hmuh khawh ti cun laksawng an pekmi pathum nih hin hodah Khrih a si ti hi a langhter. Pakhatnak zeidah an pek? Sui an pek. Sui nih a langhtermi cu zeidah a si ti cun bawi a sinak kha langhter. Christmas na donmi hi Pathian hi bawi a si ti na cohlan hrim hau. Na khamhtu lawng si lo hi aw, na bawi a si. Bawi cu kan biak ding si le a kan fialmi um ti kha chim ka van duh. Laimi tampi hi Bible ca kan rel tikah hin khi a bia taktak nak hin khuaruahhar thil deuh hi kan kan duh tawn i a poi kha a poimi si lo nain kan hawipa pakhat nih Bible ca kan rel i anih a khuaruahmi cu zeidah si ti cun ziah Jesuh hi sui an pek i a va sifak ve hei ti cu. Bible study kan tuah i ruah lo dingmi a cheu nih nan kan hei ruah tawn i ziah Jesuh Khrih sui an pek lio cun a van ruah tikah cun a kha lio sui cu tampi kuang khat an hei pek hnga nain zeruang ah a sifah tuk hnga ti kan siapa hal le a thei bak lo. Kan laipa pakhat ta nih zia Bible cu na rel bal lo maw ti a tang lei ah Egypt ah khual a tlawng le a tangka vialte hman dih kha ti. Ka chim nu zeidah si ti cun Laimi nih hin Bible ca i a ummi te hi zumh le cohlan lawng hi a rak biapi tuk ko. Khuaruah ding thil tampi hi va ruah hau lo. Cu ruang hika zong hin sui zeidang a langhter cun bawi a sinak kha langhtermi kha bawi a sinak te kha cohlan ding ka va si ko. Thil tampi kha va ruah ding si lo. Aw ka caah Jesuh Khrih a ratmi hi bawi a si ruang a si ti kha pakhatnak langhter. Pahnihnak ah cun frankincense zihmui zeiruang dah frankincense zihmui an rak hman tawn ti cun Pathian a sinak a langhternak in frankincense zihmui an rak pek tawn. Tampi ka chim ti lai lo, nan van theih cang i thangṭhatnak an rak hman tawn cu cu frankincense zihmui nih hin Bawipa an rak thangṭhat tawn. Hi tikah Bawipa hi Pathian taktak a si i thangṭhat awk tlak a si tinak a langhter ti kha chim ka van duh. A pathum ah cun mura myrrh zihmui an pek tikah hin myrrh zeidah caan rak hman ti cun thihnak caan rak hman. Minung pakhat a thih tikah bantuk hin zohkhenhnak ding le kan a rim thawtnak ding ah an rak hman ti kha chim ka van duh i Jesuh Khrih hi hodah a si ti hi an laksawng nih fianter. Kan ca bawi a si, kan ca Pathian a si, ka ca in thihnak in a tho te, a thi lai i ka ca a tho te lai timi hi Christmas a sullam taktak le a laksawng taktak cu a si e ti kha chim ka van duh. A donghnak lei cem a van ṭialmi cu Herod nih khan rak ka sinah rak kir ṭhan an ti nain mifim hna nih zeidah an tuah ti cun lam dang in an kal e ti. Christmas fimnak taktak cu lam dang kal hi si. Bawipa nih hin kan nunnak ah thawngṭha kan pek, kan nunnak ah thil ṭha ṭha kan chuahpiak, nun thlennak ding kan pek, nun ṭhing ah va kirnak ding ah a kan ti bal lo. Hi nai zei ruangah dah Christmas laksawng an co ti cun an kalnak ṭhing an kal ti lo i lam dang an kal cang. Nang le kei zong hi Bawipa nih tu ni ah siseh, na Bible carelmi sile nifati pehtlaihnak in fimnak hngalhnak an pek lai. Asinain khakha Thiang Thlarau nih ban rawt in kalter lai lo. Fimnak hngalhnak an pekmi kha nangmah nih zulh awk kha a kan timhpiakmi a si. An ban an rawt an kal ti lo hi aw. Thlarau nih a chimh hna i lamdang an zul a ti. Hi tikah nang zong hi thawngṭha na theihmi vialte hi Bawipa nih an pekmi si bantukin kanmah nih kan hngalh sawhsawhmi kan theih sawhmi si loin kan nun ṭhing ah nun ding si loin lam thar ah kan pekmi hi hmuhsak kho hna usih. Cu kan hmuh kan kal tikah cun a kan hmuhsakmi kan kal tikah cun Christmas lawmhnak le daihnak cu Christmas ca lawng a si loin nifatin tein nang le kei caah kan pommi nifatin tein kan comi laksawng sunglawi si e ti kha chim ka van duh. Kan chimmi thawngṭha a tharin Bawipa nih pek pek ko seh.